Ntomurume umwe na atigi arathi na mugwe ntere cia Njoune Igembe South ni kiria akari bakwithirwa bakiathirira aithukiri ni aturi ba Tharaka. Kuringana na akari ba Njoune ni ati baria achumiritie kwithirwa bakithuranira miunda yao ni untu bwa maanda, aria gikundi kia antu arume barejire na migwi na ibanga na kwanjiriria kubaithukira. Ni untu nandi makarika ta jaja no kajetite na mbere kwongereka ntere iji, ni bakuria mubunge wao John Paul Mwirigi na minista wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki gutonyera kenda gutigira thina iji cia mianka ya Meru na Tharaka ni kuthira. Dennis Mugendi na nteto nkuruki. Ugoti wa ndini ya Kachiu Igembe South, akari baumirite na mathigi na gwakia mwanki barabarene. Kuumania na umwe wao uria ni muritwa kuratha na mugwi, nyuma yawe na akari bangi kwithukirwa bari muundene nterene cia Njoune, baria bakwirikana ni gikundi kia antu arume kuuma kaunti muturi aithukiri bakwiribite na migwi, ime na mathaga jangi. Antu aya kiumira, tukai miundene yetu na Njoune, no tukurima miundene, tukithua antu baria twite kuura. Alafu twi miundene iyo twonere antu baumira, bakuma sindi ya Tharaka. Nto Tharaka no tuturite tucumbite na igita rinene, kuma 1980s. Tukumia, ya thai muntu tukara mundene, lakini ukona arathirwe na muritwa. Uti muntu nkumenya na uti bu nkwirigirite, wi mundane ngukari. Tiro ndi mundane ogo u, balili, me wi ndiri ogo mundane, irio antu bakuya, kalili nkigiriri nkona ndare. Itwari na mucemanio jwi na DC, DDC, na batongeria bonthe kinya ba security, na bauga bakayukia hatua kuhakikisha antu ba ntura iji bakurima miunda yao na bakwanda. Lakini igakuriaria nontu bura twaragia ntuku ira utiri bukarika, antu ba ntura iji na ntura iji ingi babaingi muno, kinya ngikuru iria itikwenda kuua, iriripiritwe nau miundene sana. Muno, muno, muno. Bakaribu. Batienda kuua nontu Kimiru, mwekuru atiua na akindi. Atiuga ma. Eh? Ina watu atiuga. Twite mundene, yontu ya winguka na antu batano. Ndeta, uria ndaura murigo, twaigua thina iguka. Kumatuka kwa tumatukire mbeu tukare acio cionthe tutere. Nguo ina imwe katuma gwikira micii, iratu tutiona. Baingi betu abare bario batini iratu, twenganwa, twenganwa, tukiotura twona muthaka arathi. Nteto nandi Minister Kithure Kindiki na kinya atongeria bangi ario mubunge John Paul Mwirigi bakwirwa ni bebeberie kathangu uthiu, akari bakathirwa bategete na metho. Na antu betu ibarathi muno muno kuuma December kwija aja uu, na kurathwa kuu tika kwendi tutina kambi ya thirikari, kambi iri ara rigi, lakini iti utundumia. Aria bakaratha antu, na baratha muntu runene bakeya ba escort ni maofisa ba GSO, bakeya bakaria bande miunda yetu. Bengagani. Ntuku ya kiumia, kwi muntu arathirwe kambine ya thirikari. Na thirikari itauria, na Mutharaka uria amurathire ni Mutharaka akumenyeka muno agwitwa Mutembei. Kesi iria twariragia mweri muthiru aa, twina DCC na County Commissioner, thaa ii twariragia kesi ya antu 11 nthaka ciao aki. Thaa ii irua ri, Tharaka bakinyite saiti ya 200, baria bagutura. So itukuuria baria bari o bonthe baria bagusika na MP wetu, nontu nwe na Nairobi, aere kwaria na Kindiki. Dennis Mugendi, Weru TV, ugoti wa ndini ya Kachiu, Igembe South, kaunti ya Meru.